à Lamartine. Les voiles sont tombés. Salut à ton image, Lamartine. La foule étreint ton piédestal pour fêter de plus près, dans un plus tendre hommage, ton retour éternel à ton pays natal. La tombe s'est ouverte et la mort en sa proie. Parmi nous pour toujours te revoilà vivant. Ton berceau s'illumine et ta ville avec joie donne encore une fois le jour à son enfant. Mais l'enfant cette fois n'est plus l'enfant fragile. C'est l'homme au front superbe, au geste souverain, qui, laissant au tombeau sa dépouille d'argile, se lève tout à coup, fait de gloire et d'airain. Plus de mort maintenant, plus de lente agonie. Les partis se sont tus, et chacun à tes pieds, sur ce socle où d'en haut va planer ton génie, dépose le fardeau de ses inimitiés. On eût rêvé pour toi que la guerre civile t'eût fait périr debout dans ta gloire immolée, tel que 3 jours entiers t'as vu l'hôtel de ville, plus noble que Danglars et plus beau que Mollet. De ce peuple en fureur qui brisait ses entraves, quand ta voix éloquente osait dompter les flots, certes, tu méritais la sainte mort des braves, le poète avait droit de finir en héros. Si la mort fut rebelle, en est-ce à toi la faute? Et qui plus fièrement a jamais survécu? Qui donc jamais chez soi rentra tête plus haute et prit plus simplement le chemin du vaincu? Remue-t-elle jamais de plus belles victimes? En fut-il de plus pur au pays de Platon? Fallait-il mettre encore dans tes mains magnanimes le poison d'Hannibal ou le fer de Caton? Rendons grâce au destin qui sauva la patrie d'un meurtre maternel et d'un crime odieux. Mais toi, d'assez de coups ton âme fut meurtrie pour qu'il te fût permis d'en porter plainte aux dieux. Avoir été le barde et l'enchanteur suprême, le grand consolateur, lui seul inconsolé, la voix dont un écho, sur les lèvres qu'on aime, se trouve à nos soupirs incessamment mêlés. Avoir ouvert sa porte à toutes les misères, avoir à tout venant prodigué son trésor, puis offert sa poitrine à tous les adversaires, sans pâlir ni compter plus ses jours que son or, avoir été celui qu'on flatte et qu'on encense, le fier triomphateur, exempt de tout affront, avoir eu, sans le sceptre, une toute-puissance, et plus qu'un diadème, une auréole au front, puis déchoir, puis tomber, puis n'être plus qu'une ombre, voir ses champs immortels outragés par l'oubli, traîner ses jours vieillis sous un ciel toujours sombre, pauvre et calomnié, frappé, mais non sali. Ah, nous fûmes ingrats, injustes, cruels même. Ta plainte à se répandre eut trop de fois raison, et nous n'avons que trop mérité l'anathème pour t'avoir fait trouver l'exil dans ta maison. C'est que l'exil n'est pas seulement hors de France, il est où sont les cœurs opprimés ou trahis, il est où nul humain n'apaise une souffrance, il est où l'on est seul, même dans son pays. Eh bien, dans ce martyre et cette solitude, le sort qui si longtemps te bénit sous ton toit, le sort qui t'accablait d'une atteinte si rude, eut, parmi ses rigueurs, une faveur pour toi. Il t'épargna ce deuil, amer ou plus stoïque, et qui te fait saigner tout le sang de ton cœur, de voir, sous la moisson de ces morts héroïques, le sol français foulé par le pied d'un vainqueur. Aujourd'hui que le front sorti de nos décombres, nous relevons la tête à des soleils plus beaux, nous voulons rendre aussi le jour aux grandes ombres, et nous faisons jaillir la clarté des tombeaux. Pour endorer nos cieux, nous rallumons ta gloire, dont l'éclat sort plus pur de ces voiles d'un jour. Et pour l'éternité, nous dressons ta mémoire, en son rayonnement de génie et d'amour.